Wiesz, jestem bardzo szczery z Robertem. Jestem bardzo szczęśliwy, że go mamy. Chciałbym tylko zapytać o przyszłość Lewandowskiego. Jest wiele głosów mówiących o tym, że wyjeżdża z Barcelony i przyjeżdża do naszej ligi w Arabii Saudyjskiej. Więc gdzie będzie grać Lewandowski w kolejnych miesiącach? W kolejnym sezonie? Masz na myśli kolejny sezon? Nie wiem. Wiesz, jestem bardzo szczery z Robertem. Jestem bardzo szczęśliwy, że go mamy. Prezentuje dobry poziom. Dobrze trenuje i też zdobywa gole, więc tak to wygląda. Mamy dwóch piłkarzy, którzy mogą występować na tej pozycji. Cieszy mnie to, że mamy taką jakość. Nigdy nie wiadomo, kiedy się przyda. Nie powiem wam, że Lewandowski opuści klub, bo niby dlaczego. Mamy jeszcze czas. Rozmawiałem z nim. Zobaczymy, co się wydarzy. Zadecydujemy na koniec sezonu.